Sa balimana na compilation ti may sagot kada kayo. Ngamsakbay na kablawan te pa ni Berlinda Ortiz, Adela Vergara, kani Rosie Dakayanan, dita mayantok tarlak. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyanang. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyanang. Tintay drama itakat manipod, kani pagayam tayo Zeni, sana pudpudno anaga. Kastiman ti surat ni pagayam Zeni, Dear Manang Biyanang, adda na ilepas ko a kurso, nakapasaak pa'y iti board exam, ngam si madutak nga agaplay iti trabaho, gaputa pasig a big time, dagiti na boyfriend ko. Tauray saan nagwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsek. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas mat ta cellphone mo, Sene? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro amodel day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu ari buti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla amaamuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol, tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At kiti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na. Iso alab na lab ka kat nga oray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka orli, my honey. Lab na lab ka mat nga oray pangit ka. Ay, agyamanak Angin, mabaling ka di mo sang kaibalikas dita. Pangit! Tanagalas adenggahin, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit. Sa dino pa iti kaya mo apapanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang amayin nga bagbaganakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrikat abroad. Ay di ka katagyaman, tada di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo mat nga rod ipakat tinadalmaw. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadalmaw, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas dal daw. Amangan no agbalaw kan taon, ngam bakit kagayaman? Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problema ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo dahil jay bakay. Iso nga ano samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya tagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta damel at ta kwarta na. Kwarta ti nubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno at pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilik. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la suportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramidin na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw.
Iso nga rumit ay ayatin na. Ay, ayaten nga. Sana nga ay ayaten day jay. Kaya kwarta na tinayat na. Biyana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano tikas tabakait. Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakarmangan na nga agayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti Lakay abak nang. Ngam idi na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na. Sininaan nan. Iso nga amu konti style jay anak ta. Nagsweldo kan, Orly? Sampay nga raw, may lab. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti sweldo Ha? Di ka pa'y laumikat, ijay. Umakar ka langan iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatusweldo. Winangam agkaradilay mo ti sweldo Asino mo ti sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, Kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Addan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi jay, mayat ta original. ay kagatangan ta, alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apagbalay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka ni. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang dami tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan, basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka, Oray saan na ngagtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan, basta big time, sige kiti. no kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana. Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jack lang pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balo. Kwa? Balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jack na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw mutan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yo, Inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungak, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masusweldo. Nagngina mo nga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigbig ko day siya anugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya hindi kalman nga uncle nakakano. Pudno? Kuha, uwan na. Apay ka di.
Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sini, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton maminsan ang tirurwarta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung aron mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Saan ka di, tata? Wow, Juan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo tin apimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningdag iti chicks. Anya? Patpat na nga ambiente ka na ka. So, medyo agi mo no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kasta gayam. Tata, anda ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awampay, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namutasaan kayo ang nagkuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapakayaw. Narigat mo tan, pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapul ka manan iti sa bali aboy prin mau. Talaga kasta, balasang akmet. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboy prenan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly, sa akto na kiboy pren manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras yun, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Mayak ko magpatulong ka na kayaw. Ngamin kasi sinana ni Sinay. Mamo ka nagpasulak ang kana. Intag ko maami kaya. Ay ipag-asim barok. No anya ti pangadeng ti anak ko respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagpasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontraen ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaad. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kasday ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dago saan.
Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Ah, Binilin na tamot jay anak ta. Adita kano ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti dayalakay. Kang runaan kanaw adita ibagbaga kiniingga. kay nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan kano akayat ni Inga ang makinobya di ulitag na? Kanakan na lang mo't niingga. Apay nga'y aparitan na ang makinubya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tong palang talatan timbaga di anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulitag ngay bagas ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di may papan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may isa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun kay iti kayat mong aramidon. Kwa, very close ngamin kanyak dahil jaya ka anak ka. Takas la anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang na iti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Ay ayatan ka sa hindi. Amin na kinamam. Ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay kwa. Inton umayatawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukas na. Napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na apapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kan kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli akto laangan. Kat agyaman na. At dahil nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga agkan iti Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no dayta? Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat. Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apig saan ti boses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Ay, sus. Carlito, anya ti kaya tasawan dahito Sorry, ang puno ting paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon ni. Anya? Ang di ka madalagan, tas sikat ti pilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day jay no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasamak. Di kan to sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Yaman Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita at ti may papan iti da itabanag. Mangantakid din, tanay lumami. Ulat po, pay ka! Sabali man ang ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tabagat? Ay, kwa! Mapanakon! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mapit lang! Urayan na!
Nay Tibaro, saan ka tatadaanan ni dasawa ka anak? Tsaka mo nga dasawa na. Imbaga naman kami na may sanabalo. Kat, namati ka mat. Anay ko. Balagan ka. Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka. Uwan na. Sinagon di asawa. Kasta unay akigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti baket nga asawa ni Carlito, kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito, tasaan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita ken ni gagayam ko, tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak, nagpatulong ako ni ti kabsat ko kat nag-abroad akmetan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zenny. Ala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina, iti tonggal maysa. Nagapok ka ni Pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sana putpunno anagan. Kastoy man ti kuna ni Pagayam teryo, dir man ang biyanang, ada ka kay sunang anak mi iti asawa, nga iso ti pakay sentruan ti istorya agkan ka. Mahilig nga agregalo ti anak ko, no ada kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, ato'y inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan ka, asika ti mang serbi kanyak ta driver da la. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ah. Ikataman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardeng mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay di hardin. Uy. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mo't Lirma. Sanay. Ay, ni malamagay man. Gawin na ka. Okay. Alam dito'y. Kagat-gatang ko dito arelo para kan ka. Ay na. Ando na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana ang makasubsubalit ka. Ay na, bye-bye amday ta subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alaamon. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ta may isa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok dayta kan ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakom. Kita, iya. Amang ano matipin at tirik namken kwa na. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanyak. Kat aklo nakmat. Saan nyo ka di akayat?
Tadakan ka, no asino tipilyan, apakin na yatan. No kasta, kaya't yun ni Susi mo para kanyak, papang. No iso ti kayat mo, kayat ni meten iti ina. Antay ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing machine tayo, nanang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine manon ti ginatang mo. Saan mo tasyak tigim mata? Kasino nga raw? Ni kadiduna. Saan? Di ngay lirma. Di amaw. Manan! Nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak. May ramraman nak ngay kay kan na. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantar aramidan na kan ka nakaw. Aw? Nataer ka. Mayat titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mama, di kay mat. Ba lang dalirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laang. Kaya't mo kaday. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasamak ti pampanunutin yun, nanang. Mulaos! Nabayag ka din tinubyang ije abroad, Susi mo? Nasurok mga upat atawon na ijayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa'y, Anyamat nga'y tinakitam ije nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat na nagabroad. Uwan, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Kay ka mailiw mo, Nga manya ngay nga raot. Aganos kami, talaga kas na. Tano may saganaan mi, matibuklam minto a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isardang matikot eh. Ha? Ma'am! Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo't tibagi na kanya ako niyam. Ma'am, ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay la siguro nga ulaw daytoy. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, si makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balay yun, nana. Wen ma'am, ay pasensyaan yun to'y balay may. Talaga abalay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok to'y balay yun, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay taam ang kaanakan, ang mga no masulisog ka. Yang kalmay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho ka negosyo dia. Yang kalmay. Nataar ka ngamin ngay. Ay, sus. Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akas dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay ni Duna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na angkan. Hay, kitama ka anakan. No ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan may sungkarado dok ko kang lirma angkal. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta ni Dona ti ay-ayat ha. Agawik kay ti mabit Dona. Wen susi mo, kailiw ka una yan. Uri siya ang raod. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog sub-sublit ta brudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tay tinegosyaw.
Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti aggastos. Ha? Apay mo ti paspor? May? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw? Wen, basta asikasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanatapay diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Sige uray dito yung sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa. Susi mo. Hindi ka agbabain kanya. Ay na. Mariknakmat adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, atan ka, Susi. Ay, sus. Amok amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kwa, saan? Ladingitag. Namawa mo panagayak ko ka. Nagsakit mo tanday tangay bagang. Sorry, Anda mo nubya ka. Ni Dona, ti ayatag. Nanamay ti biyag mo iti dinak. Ladingitag. Nakabalan nga lalawan, tinubya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si Magpagaya man tinubya na. Agkasar lang. Apay nga ro takas ta tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramidag, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapol ko. Sana si ka. Ha? Sumar kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Anya nga hinuthot mga ibagbagang mga Lirma? O may hinuthot ko kang ka? Basaam nga min dagita nakalista aday ta. Nagiti mo iniintab mo kanya dagitoy? Jak intad dagita, no dikat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarum ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Anya apay ngay. Kapilitan Tagdarong mati anak ta no di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mo tinagkinaawatan da. Huwag nga rod. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti udin. Ay, kababayin ti kasyay nga ramid na. Kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Saan eh? Tadi na mapalubusan ni Dona agsubli jayay. Ay kadwa na insan. Tamangan kiti no pikutan na kadya balasang nga mom. Mayaw awanton ni Dona Anubia. Sa makidin saan? Tani mo Dona ti ay ayatag. Ay, Wayne, mapangkakit di agaplay, Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna iti sigon nga mom. Sige, mabanta di balay, dahain sang. Lerma, iso ni Dino. Kasinsin metla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Dino, iso ti anak mi. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamot kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pay. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak. Nalawag. Ket uwan no isote ko nam, Lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino.
Di ka ko maagbabain. Nag-shopping ka madiha. Anya, taginatang mo. Sapsapatos samot dagita. Wan papang, itad ko kini Gino. Tarot-rutan di sapatos na. Ha, Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. anya dagita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amangan, no adan to manan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagiti itad mo. Ha? Ni papang mat. Tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ik-ikam ni Gino? Masyanak lang kan kwa na, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanyak. Ha? Agyaman ma'am. Lerma ko nam kanyak. Di nakawagan iti mam ko nakmag. Ah, Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyam. uwan lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar da. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang i-break kan kwa na. Ay, saan lerma? Diyak kabaylan na sinan tinubya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di. Saan? Padak anak kurapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya. Saan amarukot ti ayat, babaen ti kwarta lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka ha? Kayat mo tamapantay iti lugar da. Adamat lugan nga aramatan ta. Ah, iko, kababain lerma. Di kagbabain Gino. Ngamin, saan kan asab-sabali kada kami. Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay iti lugar ti nobya. Anyat aramiden ta dito resort lerma. Dumsa agtapay laang. Agpalabas ta iti rabi dito eh. Ha? Ayun gayam. Ati o. Kabarbaro kan nginginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kada kita lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adatay saan ang maus-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay. Uwan? Kukamton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawid ta. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ah, ay kat sige ah. Sikat ni makamo, lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manen ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko maintad day jay ta sayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiam muna. Adda nga tanag kinaawatan da. Diya mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diya ka mo tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumaani ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha, no kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kaya't mi, Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo, lalaki. Pasig da amin nga ulbot. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagang akas ta, Lerma. Nagadungin inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sabali.
Apay, Ne, awmat nagkinawatan ta, Ma'am Lerma. bayadam amin dagitin intad ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait, awan apulos ti inusar ko nga inintad mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus usar day jay. Ken dagiti kwarta nga inintad mo. Adtoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalistaak. Inlistak amin ng intad ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Adamo listak, Ma'am Lerma. Inlistak amin nga intad mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali ti listaan ta, Gino. Una, ikumpara ti listahan ta, ma'am. Ulitag, maisubli amin ken ka, dagitin intad mo kanya. Iya, gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang nga sangitan. Tawan mo ti relasyon nyo kay ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin intad ko kan na. Ngamsaan magayam. Ikateman kami, hindi kasta ngaramid mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kurso na alalaki. Tapno armen na ka lang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isuda ti agdaton kan ka. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedagiti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan? Papang. Sana gaputa kurso na dam ti lalaki. Ket tila mait ited mo kanuana. Nga uray saan kayo pa'y lang agnubyo. Saan nga amin na lalaki. Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi po mo kumaday tai. Kasi ti Diyos man ang biyanang dimngagmet anak ko iti pamagbagak kenkwana. Takalpasan ti namidwa pan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagarem kenkwana, kat nagkasarda. Katita adaw pat nga pukume kenkwana, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakad sa paylakuma, tanaragsa ka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wano inyor nos para iti script kan drama, to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo aloyda, saan na pudpudno anagan. Kastiman, ti kuna ni pagayam loyda. Dear manang biyanang, kayat kumanmat apay drama ti kapadasa kiti biyag. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdengdengag. Ada nobyo kakalugarak, ngam idadabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyok. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay ngayon sinanak. Anya tinagbasula, Luda. Awam mo ti madingay naramid ka. Basta agsinatan, tahaan kan ngay ayatan Roberto. Ay, apay ngay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinae kare para iti tunggal maysa. Ay? Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan, ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rudan. Ikasarnakan ayan ni Robertao. Han, nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya?
Ay, masaya nga nak, Marilita. Nga main, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak kanuma ngamin ni Lloyda di anak kaw. Ay, jakman amo iti day di ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adda-adagos sa bali anubyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag kaabak ng kanon sa di nang isukatan na iti anak kaw, Maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakikita. Ay, masya nakatalaga iti anak kaw. Kanayon ngagbartak manipod imbreak ni Lloyda. Malmalday ngamin, Maray. Ala, andi ngayom latta paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkidkid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabit la ang tamang isaganak iti merienda. Nagluto ak iti kamote kentugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Day takit din tugtug iti idas da saryo. Katahan nga nairuam ni Reto iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay kani Lloyda J. Plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ako ni Lloyda. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanon agyan iji balay da Reto. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsak matlaang ti masurot, darling. Kas respeto, umay kalat ta ipakada iti inam, honey. Ay, katda kayo no anya ti pangedeng yaw, no agkasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyim pakimat amin abado mo na nakaw, agdalaw kan dito'y balay. Wen atay awid na kon ni Reto iji balay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga. Baybayaan yun data nga kasar na nang. Isumot lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna, sa kay to agden na, Lloyda. Hanak nga mabalin nga kasar ni Reto. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, adda asawa ni Rita. Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subyam ni Roberto, taisaw ti Ni Reto ti ayatak tatan nanang. Anya. May mayat ni Reto tam maitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyang pat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo, Reto. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Lloyda. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno hanak nga marigatan nga agtrabaho. Jakayat nagtrabaho ka, honey. Tingayat ko, agbalin ka a senyorita diti balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro diti balay, tada papanakon. Sana bali, tada ti babaunan na kadwa. Manang imang, akin manok dagito nakapupok ito'y likod ti balay. Kat, manok ni tata rito Asino pa'y kumangay? Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanyak. Kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawanan tamot gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebrero. Ay, inauna ka nga rod ay ite makabulan, tamarso kanyak. Iso nga manang kaladta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanyak, tamakapasurun. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Reto? Grabe ka mat. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-am-am mo kami.
Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni Tata Ritaw. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang iti lugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon a mga bak. Ay, kastaya. Ti ammom siguro, pensyonado niya. Ti ammom, adaw ti negosyo na. Ngam saan, manuklaang ti puunan na. Ken ti pagbakbaknangan na. Ay, jaklaim pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wen, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta. Ay, dahil ti santo ang mapasamak. Maibusan namin na mga opisina. Ngam siya, saan? Ikanak man nga rod iti kwartam, tada mapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Manote ka sa pulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. No kas di amalpas ka nga digaw, Sloyda. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagtal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pam, asaan na kang asawa ti amok. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturot ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang ti rumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy, katrabahok mat aminan. Saan ka abalda daw, Loyda? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din, ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka payla dito'y abalay, ngam kunamlan asino kamutan amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanereto. Papanawa mo na dyan nga babaunan reto. Ay, sana. Kasimet. At anak na supsuportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanyak. Kasla babaunan ti trato na. Kas jay lang ti style na. Yung nasingpat na jay. Nagagad. Paspasurutam lata kumano ko Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mat naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag iyan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. Uwan niya, nalpas kayon reto. Nalpasan ti laban. Ay, agmamalas sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa tilugan, Loyda. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasumputak. Yawat mong tibag ko. Saan ta nga gawin, aging kadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loyda. Wanta masadutak nga sumurot ka ni rito jay piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jak mat kayat at agtalina at ijay balay, tada jay swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da dya alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya pa kasi kuran nyo deta. Kakaiso na nga mayatan ti biyag ko. Di kutsin di ato anak yun nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagamon, Loyda. Kadagpay samat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga rod iti babaw. Pagkasaryo kumapay dagijay atarakan na. Agkasarangay iso na. Kay kayat kun di agat manok tad aduti kwarta na. Dakilay dagiti baboy mo anak ka. Ay, wintatang. Ay, nagsayang dagita baboy. Imbis pagkasaran nyo ka ni Loyda. Saan ba natulay? Sana masayang dagito'y tatang. Tailako, mate. Adan nakitulag amang gatang kadagitay. Kasta.
Ay kinasaya at ngarod anak ka. Kaya no may dispose ko dagitoy, mga lakto man ti sa bali at tara ikaw. Kadwag to tigatangay, tagtara ka na man iti adaw. Tapno dan to man ilang ko kaon. Apay nga kukurot ka rito? Awadan kwartak, Lloyda. Ha? No kasta, impabak mo amin dya kwarta medikalman? Un nga rod. Ish, isardang mo nga minante kasta nga bisyum. Agnegosyo kalangan. Unsa. Kastamot lang ti pampanunutag. Iso nga ilakop dagiti ginatgatan ko adaga. Taday dya ti pagpuunak iti negosyo. Ha? Ila ko mamin. Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangibautag iti mapaglakwak, darling. Ata rito, damag ko anala ko yung dagijay ginatgatang yu adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa imang? Kwa, umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kan tatang ko, agsakit da. Masapul amay hospital da. Aniya. Mano ti utangam? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabit lang arod. Agtalakakan ka imang. Iswasan na nanaskan ngagpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Naawatam. Wen tata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwam iti daga. Inak pagdublin da ito'y darling. Ay, haan mo nga sublihan ti bisyum. Las da ito yun. Nakatagtagay na pa kami ni tisiping asabay de rabi. At nakanog igama ka may sasaba. Hindi kwan, nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igamak. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwarta mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti da ito'y takwartak da ito'y. Ha? Awan pakibiyangam dito'y naawatam. Apay ngagsangsangit ka nga si Mang Patrito? Yawanan tinaglakwak iti daga. Sinaurda ka. Unak namin kan nga di mo sublihan ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones di kwarta ka na pukaw. Awanan, Lloyda. Ni, apay nga gimimpake ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan day jay nga imang. May samad day jay. Kuna nang agbakasyon lang, di mo't nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanyam Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Hagimpake kan, tabayadan danto'y balay ko. Ha? Anyat kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay ngay. Katpagyan ang tangarudan ngay. Ijay balay yun Nay, apay ngay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni Reto. Masurunak. Insugal namanan dyan naglakwan na iti balay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Ay, mandyakon! Naumakan yanan. Sinaakon ni Reto nanang. Ay, itatawanan ako. Di na akong pangananoy na. Basol mo matlang Nagtangkan ti ulom. Nuamok lang manugal ka ide. Hangka ko mga inakaklon. Ikarik, ang balbaliw ako. Idya akong tibisyok. Tadtapay. Nalakom aminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtang awanan Kasla ka kakaasin. Iso nga pumanaw ka kitin. Agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Lloyda. Ay na, adu dagi dya kakabsat mo. Agkamang kakanya da ta sigurado nga tulungan da ka. Sige, mabangkakit din.
Nag-adumat gayam dagito tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, sige magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wanta medyo busy aki tinapalabas nga lal daw. Ay, kasta. Wen Roberto, ilimok magkamat. Kan kapukpukis mo pay. Gimua po ka. Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida, Jak pa'y masangot, ti maki-istorya kang ka. Ta si kaswa man, dagiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masangod di anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, nukasta. Customer na amin dagita sumang sangpat, tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rudin dagiti lako na. Tayo madumot ti customer na. Aya? Ay, ila ko na amin dagitoy. Wayne, ang mangibati ka no iti sa nga pulo ababoy. Tapag kasaran na inton umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na, tata? Adan na. Manumutin abulan da. Kino kanayon nga umay dito'y balay jiip na. No makitkitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jiip na dayjay. Aya. Adamat gaya menjiip na. Kawain, ay nasingpet abalasang. Kinapintas mo't misti sa balasang. Ay, sige, tata, dapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Adamat gayam jiip nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunag manang biyanang. Oren akidan na akidi ka ni Rito ngam sana napukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso nasakita na akidi na amwakan ng asawa gayaman ti sigud anobyo. Ngam, namiris kumatlaang awan karbangak amasakitan, tabasol kumatlaang ti amin. Banag apagbababawya kiti kastaunay. Kat ita adan bukod a pamilya ni Roberto, kat napintasan ti panagbiagda asa nga pamilya. Ngam siyak pala sangak pailang aging gaita, kat makitang tangdanak ng aglaklako itinatangkan prutas, iti pwesto ti ulitag ko, ijay ilime. Alakastan, tuy pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, nariga at tagdardarasodos ngagdesisyon. No dimngag ka kumangamin iti inam. Ang mala di kansidiran ta nagbabawyam matan tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat tadumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ka Diyos tagnina, iti tonggal maysa. Di pa kasaritan ngayon tayo basa itaw, ano'y drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, sana pudpud no anaga. Dear manang biyanang, kayat kuman nga istoryan ti stress ko, idin sang patanak ko tinobya na iti balay me. Maistresak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runak at saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayanda, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapuy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Sige, agngangakan darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling.
Anya. Ala, nga ka ma, Jima. Nasubwang ka. Thank you, my darling. Mwah. Ayan. I love you. Nagbanglo ka. Mwah! I love you tao. My darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay, Kindin. Uray dito'y sangot, ipakanan kag sinsinipit kayo. Di kaila mabayin iti kasta kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasangsango yaw. Di tatakmat. Sweet kami nga raw. Imbis sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Nga may lugar yung mata. Sana dito'y sangot ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na, di asawa ni Alvin kabagis, Agustaw. Taga kabangi-bang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na matan di nubya na iti balayaw. Masuro na nga raw. Nagisangpot iti babae kawampay urnong na. Anya usaran na nga agkasar. O makwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga agtrabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Ang nalpas ka nung tay kontrata ti busda. Aramiden da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amo iti day jay akaanakam ka bagays. Adasad-sadot na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabiit lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Ag merienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam amo ka kang kuha Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apay ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ibuat ka man. Ay na. Uy, nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti Piliang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubam mo tang tinubi ang baraw. Unantay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, wen. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, unantay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, ante, ta, ito'y akon nga agiyan. Ha? Unantay, dito yan nga ni Jima. Agden na kamin akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna, saka ito agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti ipautang kaw kaanakan. Manumutlat maganganan siyak dito istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para kusina may. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising ka may. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay na mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Nga ka mo, darling. Ay na, kita anda tadagiti tattao ito kasaran. Paybay ang ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling, kiss man, nga. Ay unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga raw. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Dakay tikit kita inda.
Nakaisom na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan na siguro Tay tadala makakita iti kastoy kasweet nga gayan. Ayat. Ay, agawid kayon. Alayin yung takang kanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Dapay ate yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy te kas di akin na sweet da albain kan tinubyan akabagay.